um jongle. Pakai neipe hinna lhagao hi. Nalungsetna chu pah banga pah ding. Genthei jal a, o van lallukhuh. Genthei jal a, o van lallukhuh. Chonset genthei mun a ahung e. Chonset genthei mun a ahung e. Nagam le chikah a gentheina. Nagam le chikah a gentheina. Kapa anga pahna tuijin apang. Kipatna taona, kipatna taona, taona sang kima ke. Vahchoi la sa ding le Bible sim ding nungchan. Vahchoi la sa ding, gollhang ho, thupi sei ding, nu ti chin phat o. Kipah ve Pa, nangman nangailut uvin, nangman tunge neivah uvin Pa, tuni chun kiaboina sunam louva nangman neithingpi jal uvin chunga kipah thu kasei. Pa, tuni insung maicham kasimna uva jong nangman neithingpi in nang kachaphat uva kona kakichai cheng gei nangman nalakah uva neithingpi in nakom katao kit nahi. Ijat na chu hi um pon ahi, Jesu mina katao kit nahi. Amen. Tun Bible sim ding le vahchoi la sa ding nungchan. Philippi bung 4 chang 4, nangho Pakai kipah tha uvin, kipah tha uvin. Philippi bung 4 chang 4. Psalm 51 chang 1. O Pathen, O Pathen, nalungset longlou ahil hijeh chun keima neikhutun, nami khutu thalhingset ahijeh chun kasuhkhel a ponchan theng uvin. Kipah e. Psalm number 53 chang 1. Mingol chun alungthim a Pathen aumpoi tin asei e. Amaho hi amonsa jing ahiuvin, thil umtah thil jing abol uve, thilpha bol a khat jing cha jong aumpoi. Psalm number 121, chang 1, chang 2, chang 1. Kadeina ija kona ipan te hung ham, tin keiman themgao lam kave. Chang 2. Van le leiset sempa Pakai ija kona ipan te hung ahije. Psalm number 121, chang 1, chang 2. Kakipah e. First Peter bung 3 chang 9. Setna chu setnan thoh hih dauvin, houset chu houset thoh hih un. Chusangin phattheiboh jouvin, ajeh chu phattheiboh lo dinga kikou nahi bouve. Pathen thangvah in umtahen. Labu bung 1, chang 1, chang 2. Migiloute thumop sang lou, chonsete umchan jom lou, Pathen taitom nomte jop lou chu mi nunnom tah ahin, Pakai danthu nit akipapi jon, danthu chu sun le jan in asim jing jenge. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Psalm number 33, chang 12. A Pathen u Pakai phatna mite chun nung ahiuve. Agou lou a lhundoh mite chun nung uve. Pathen loupi a um tahen. First Peter bung 2 chang 24, 25. Aman eiho chonset jouse atahsa chunga apon thing le geijin apodoh tan ahi. Hichu eiho chonset lama ithiuva, chonphat lama ihinna dingu ahi. Ama kijepna maha chu nangho kiboldam a nahitauve. Ajeh chu nangho kelngoi hon banga lamvaiya nahiu ahin. Tuvanga hi nalhagao chingpau le nakaihoipau henga hung kile kit nahitauve. First Peter bung 2 chang 24, 25. First Peter bung 4 chang 8. Ima jouse chun vuma gunchu tah in khat le khat kingailut tona lah uva habol un. Ajeh chu ngailutna hin chonset tampi akhu jin ahi. Tun vahchoi la sa ding gollhang ho. Ahoi nge de leiset hi ti la khat sa tu le. Ahoi nge je leiset hi chennau, anom nge alhang tin cheng. In la chom lou ka in, hung mol loi kit tante. Ahoina ti khel chom lou, anopna ti khel chom lou. Asancha elena ding, van Jerusalem pha chu. Inoi leiset sangin anom joi, anopna jong kim thei lou. Isanna themchang chate, ilenkhomna ding chu. Ahoina ti khel chom lou, anopna ti khel chom lou. Tun thupi sei ding, Nu Chin. Nabonchauvin nilhah pha. Kei hi thupi sei tang hi jong lang, lasah hi ka ki contact dan hi um e. Nilhah sei le kei tang la kisa ta. Thusei hi naho kihom nang le kho lou hin. Hijongle Voilen pu in thupi seina phat in tin ka kipah behseh in, ama jal in Pathen ka thangvah in ahi. Thusei na them thei uvin, lasah na them thei uvin, kei hi naho lai zero point na ding imacha chu, naho sei tabang kan sei doh lou te, kam chan po kan hon po kan sei te. Pathen lungsetna ichang uvin, tuni chan insung maicham. Mi tamtah hi, thina toh manna toh, tulai mi athi phi thim in. Akitongkha toh, dammo toh, akalna toh, thinna toh, phulou halou a thing in ahi. Um man louva kivui pai pai a, inei ten, mi na, kivui dohna khang ngan ahi. Ei jong hi kithi le kati le, ni mu masang uva mi ni vui doh hi toh. So ka gel a hile. La thusei na kilhau, thi thim thupi sei ni chu kan kikhom hin mo kasa kei. A Bible tang se koi, a thusei ni chu ka ngai nom to. A thil la thusei ka ngai nom kei le, ani nu na ina gu ro kit ni lo la na. Am ham ta, a min jong kipha, thanom ta ang kihang a chu. Am kin hi na le, a gang in, a jing in a ngan se na le ka ngai na na. Pathen lungsetna hi, kei hin na thusei na sa ngai ngai kum 5 ka hung hi kei hi. Ale na ni nu ven, na nu ven. Tang la hung sa ven, tila kha ta na sa hi ven. A nu na bang ven. La sa thei lou na bang tila tuni chun vo he nu mi jala. Tu lang lung in nang sing ven. Ka kithangat pi mama jing ven nau te ho. Mi la kei hin i ho la, i chang vang pha la ka sa. Tai bol kita ka bol cho. Thupun pha la mi tam pha la na ho ka ngan si. Hita hi kihom mo in. Vase hi ningpi hin. Naho loi, nasa. Thangneo, Lina, Thinlal, kiti ho hi. Nasa thim tamtah na kivah ro ve na nuna na tan. Phatchom mama jing e. Chapang chang conduct na bol jat jat na ve. Neo siri di hi a. Neo pili di hin. A ngai ngai na, sao na thei sa na. Lasa ding an kou jong le. GMA, BYA, phi ho, ticket na lai ken. A sao na thei sa sa ngai nu mama chu na houbung ding ta, chu ta. 2007 kum chun thupi sei hi kana kitil ti dam. Thanopna kana nei in. Tampi kan houbung a khun kana kipan in. Jin dang in chun ka ulchi mi ne bu ka di ma ta. Ipi ka sei di tam. Ai pui, ka testimony bu sei ta nge. Jin dang te hi ven ka te houbung lamkai pan. Hoiya, hoiya min nan ko ba. Na sei lou le. Chang thum le le na sei te le jin da te ta an te ta chu ka tia da chu. Ahile. Chuna chu Pathen koma taona ka kiman in. Ngailu thu hi ka sei. Ka sei chu amaho jong chun aphatna dia, apha sena dinga chu ka kithem chu ka het na hi. Ahile, ati jou chun, ati lhang a khun ka kivaipei in. Houbung a chun ka phaisai pen. Ka chang koima tang ka jo pi jong um chom lou. Khat houbung a ka che le nungah gollhang na ho tabang hen. A chi ka chi ni kho sa ing tha o. Ka chi man ka phat le, a nungah gollhang chun khat ko khat na ing tha kit no. Ta chu, ke to lha no le. Tuikul area ko kichai in, Seitul area to. Area ni ahin a kichai in. A ban in Galmol lang, Lanva area lang, Langhiangkot lang, Lhabong lang ta ko ka pha. Ahile 2009 lang a kang bet ta kisei sei ding kinei ta lou. Cha he taona, ni thum le ngol taona hin kimang cha kinin. Naote ho hin, tuni ang chun thuphon a ka touna chun, kho ka mu lou jeh hin min angol dan in i gel uvin. Ka koma tou ho chun in ngol bol mu cho. Aloinu ka ti lang koma ka tou kum ta. Aloinu hung ta lou kei sin a tiu su kei. Ka nunga kihou uva. Kei jong, ka koma koma. E hung hi min kho mu hi la in kimu le. Kigel tho di chu na ka tin. Ka nuisan uve. Amaho chu lang la sa kei uve. Mi jal a lai tah ka kitun chu i neh di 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 o. 11 a kitou pen chu. Pung 4 tah a ka tou chu ka jin su kai lou di um lou. Tuni chu a bangin a hah lam ka he pon. Thuphon ngai behseh jing in ahile. Tuni thuphon chu ngai sa na ba mo. Lungmon um mama jing in ta hi. En jong ka neh nai lou. Ka sa nom mo thim in tin i tou sot jeh chu. Ka sa nom mo thim in tin. Ka imut le. Imutna ka kibol ka imut le. Phone hung phat na chu. Na sim lou diu, thuphon ni toh na lal dia chu na sim lou diu ka sa le. Sim le ti pa na min tu cha khat na thusei a in sei a. Ka tia. Kan kitho lou kei na moja kan kibua kan kikuna ka hung kine. Ai en jong na nai lou kei chu. Ahivang a, eiho koma em, nangho lah a em pol pol, i hinkho mo nung nung chu. Gilkel dangchah jong um talou, lunghan lungcham jong um talou. Min, ka kot na te sina han ta ka ma la ka ma ka lungdam kit ta. Pathen in i lungset na Pathen puina khat amu chi khat na mai va he. La sa jong la chin, thu sei jong la chin, tunin, naote ho hin. Pasal ang thu hin numei hi mitchom hi na, nangho lah hin na. Um lou pi na. Numei mitchom hi kei bou kei di dan lai. Mi i mit a chot jong le i ham thei a, i che thei le hin, Pathen na hi a kiti ti. Pathen in i man dan ti le. Ka chihna, ka thepna, ka phalna um pon. Pathen in i manchah dan hi, ka hin seidoh nom in. Pathen lungsetna ka chang in. Pathen in ipi pi a na man hitam, khulom a na kicheng in, in som le le ka na cheng uvin. Hiche hin, ka houbung lamkai pau toh phung chang khat a lhung lim u khat hi, houbung lamkai a ka jao lam a hi a vah thi tabang. Ham kan tau ta ho khat ko hin. Ale ama hin ajinu hi, iti abo ham abo li phat na hi, ban a kitung ta. Ta chu lamkai ding um talou, kei hin kong ngen ngen ka chuti hi ta. Tan houbung lamkai ding ka ho lou le, ka palen pau lungkho behseh a, a dada ho chu mola te lo gut leu ta chu. Chuphat na chu, pei a lamkai ding Pathen na toh le na da ham ham ho bin ka hal da da ma ti. Chuphat na, ei, kei pang nge, kei pang nge. Houbung lamkai chu 84 a pat na chu, 88 tan chu, houbung lamkai ka pan le ka, ei, kei pang kha lou chu. Pathen thusei ang le phat ka ho, ho le. Thupi sei ho asot thim phat le ka lulu ji ke. Mi sei jou ta. Phat kihou te kitou cha ke ta. Ka jachat in kou pha jou. Kita chu ha, mama Pathen lam le kimang. Min houbung lamkai pu tai, loi pai min an thang le. Meeting a ti le lamkai a je pasal ngen ei chu numei. Ei le le kihin te. Kita Pathen min ka lam, ka khel so non Pakai. Ka tao tao le, in nga hung kichou ve. Ka tu teu, Doulim te hung cheng in ta chang neo i langa pharmacy bol te ne lu te ko, Khongsai te ko. Hung cheng mo ve ne le. Ta chun Doulim in in khel le. Ahile, panmun ka le lha ta ka ti le. Houbung chowkidar ding an hol mo kit no ve. Ahile chowkidar ding ka hol le, kimu kit ta lou. A chowkidar nu, ajinu thatpa chanu chu chowkidar a ja kit na nungah khat. Ahile ama chu ajol hei kit te. Ajol hei, ajol hei phat na chu akhel ding mong mong kit ta lou. Kei ka pan kit, ta chu kum ni ka pan nge na. Kum ni ka pan tiang ka, kei ka pan. Ka naote ho chu nungah ngen kai uva, ipi a da hung ka ti le. Mi thi phat le thi da te chu kicha nom lou chu ka ti. Ka chu kei chu kei pom nge, kei pom nge. Ka pan kit ta. Ka he. Hata ka pan vang a chu kei ka bol am behseh pon. Seiminsa ho ling ling ngan ta hi. Thao mei ba ding kichu le kisat to le. Sila chu liang ho dal tin ho kiva be to. A su keu le kicho le, su keu le. Kot kha ding kichu le, hong ju ding kichu le, keima kibol ta lou. Pathen phatna chu chu chana, Pathen in i kithopi a chu min. A min hao pan sa ama pan le. A thi in to na ma thi in. In jong a thi in, ma yo se pai a ti. A chu kei bol kha tham lou. Pathen in a chate i kipe ha phat phat le, a bol ding, a tong ding an koi ati hi. Tuni naote hon het diu. Houbung sunga hi, nangho vang chu, kipan na pan kha vang kha pon. Ta chu, treasurer ding an hol kit uvin. Ka cha i khel ding nunga ngam phat chun. Treasurer hi an hol kit nung le. Ka pa lian pa mama ja lunghan ka ti pa chun. Hechi mama pung de hi. Nangho bazar a nati le ni kisumang le le ve. Amai bazar jong pha thei lou. A koi ta hi ding atin. Ta chu kei in lhang kit uvin. Ka pom kit nen. Houbung sunga department a hi. Ka toh lou um behseh lou. Khanglai lamkai tong hi. Secretary la tong thei pon in a kiji ahi. Vaihopna tin chairman le pansah ve. Ka bol lou chu nute lamkai mai mai ahi. Ta chu khanglai lamkai, Sunday school a chapang ho hil, ahilou le, houbung chowkidar, ahilou le, lamkai, chairman hi. Hisa, ta New Life Baptist te, hin buta ka nam lai u to. Ta chu ni kipong ahi. Tun, ta hi mi tam la a kama le, kipan na ta mang kichang jou lou ta chu, sung gil ka te na chu. Ta chu, a khu rom la hi kin ka dei, Pathen na kichang chu. Ta chu Pathen in, tun thi jong leng Pathen in, khopi tin na le la ka sa tan, cassette la thum chan, volume thum chan ka bol tan, Pathen in, tun ka hinkho le ong le kei ka lungmong sel tai. Ahivangin la, ka hinkho hi a la pon e. Ka hinkho bei na jong ka tao. Ka thi deh deh lai chu ka hinkho bei la tan ta ka tao ka hung damdoh e. A ka lia tao to ka kilo to na. He pa hahsa behseh le sit ning nosa. Ka jan ha to, ka hinkho la doh khum to ngo ka ti le. Ka nen ho jong tho mi lan ka. Ning ka ka tho la ka dam o. Ka hinkho na la doh khum te ni damsah le nang thu thu he ka ti kit na. Ta chu GMFDI prayer ka. Chinampi taona hi ka jo tanin pan la he ta. Mi ka mu lou lou phat jong le bang kan thei ju na. Ka ho, Lipute bang ko kan ju na kan mi ham kan nga kan mu le. Robert jong kha vei tha kha ta te kya. Mi chom kai sa la kan. Ho na Robert he ta ko ti mi, Pathen mi pa chu na in ka hi pan. He nu ti hang mai sam lang pa ne ti. Mi thupi ho kai sa chu. Ko mi thupi ka ti chapang ba le ho kai sa he. Ngo sa ngo na. Kipa mi bo, kipa mi bo, ama chu le tu lo pi ta ke ho ta dinga. Ama lo yo ke lo. Nangho, in nei nu in, a che khat lou a kipui lou ju le ho. Thip pe pe ni ma ta bol ju ven. Ava in nei pa hin in nei nu sit a lou. Keiho koima um dan lou kana kiman ta yo. Nung ka sa dan dan le. Ta chu nangho jong Pathen in. Elbai ho jong, Mitcha ho jong Pathen in. Man dinga nan deisah pa na da lou lou tina chu keima Pathen in i man dan chu kan sei hin tin. Tun la in, tu, Reverend tu hi la phat ta hi, tu hi huhhing phat ta hi ti hi Second Corinthians a kimu cha hin. Masang chun Bible chang jong hi, sermon ijat ham khat in kibai kha le. Sermon a lha lha sei jong ni kibai to, mun ta ta la. Aban le, la ho jong hi, lengkhom jan ni jan thum ha ko na ni kibai kha le, la mun yo. Tuhin i lunggel a mang chan kum 60 ang kilhing phat in. I lunggel hi mang jel tai ma ta kihe tapoi. A thu het jong a bung chang kihe talou, a bung chang het jong kihe talou. Ahivanga hi Pathen in i lungset nau hi akitang in. Pakai bol diu sel ani bolsah tan. Nangma kin hola, bol thei lou sa sa ni bolsah tan. Abana hiche ka bol dam te ka tao so. Ahile ka insung mite kula, sei le im kibang a tu. Kila counseling a hung jao ding ka tu na cha bei la ka kina lou ta. La ni ko ni le te ho kin a tu ma kichen lou ni ti la. Ata i chan kisan a chu ka chen na lou di kisan a sei le ho ai ma ka sei lou ta. Kei ka hung jong le na va ta ve ti tu la ka hung le. Kei na va ta ve ni ti la. Ahile e ho ai la. Kei a ding chun tahsa langa gel a hah mama jing e. Tuin naote hon mithi jat jat kagel le, jan khat kah hi hinkho hi athi hi, mithi la an bol, an bol le tang kati. Kei a kah le kakicha jin, kakicha ti le, iti a hou jin sa kan kati. Jamna um le, na kijam, na kipun pun te. Na kida tang tang le, iti su. Ga tang tang a su su. Ala kei chu la, tuni chu pon kanga sa, jam la. Lungmong sela, kipah sela, Pathen in eikoi tai kati hi chu. Tunin Pathen lungset in lungmonna khat chu kanei tai. La chu Bible in, chatmo te ho taona Pakai in asang e ti khat amen. Nia theiva Pakai Jesu in asei in, la chu eiho jong aphat nei toh kilhona eiho jong hi, chatmo hi vang uvin, Pathen in imangcha nom e ti hi, taona hi tah tah, lasa hi tah tah, ahilou le Bible sim hi tah tah, ipatna thei thei uva, sim le uva Pathen natoh diu chule, kasei tah ma banga chu, tuni chan chun nalah uva hin kam sot thei behseh pon kahepon. La mite ho, ilah uva in kikhopi ji ho, hidinga kei kagel a le, amimo pen chu kahin. Ala seilang sah le manung na ho kapha pouve. Hijongle ken kadeisah pen hi, ikilhang pouve kati bou, kilhang sat sat na. Kilhang sat sat kanam beto. Kipah lang, kipah im che chu kha men ten. Kipah lang sat sat kanam beto. Mi ni vet la mi sat tabang, akipah pah koma ko mi ni mu ten. Ai lunga, ai lungthim kilunghang ho. Ala kipah jong le min ivet le ta lunghang tabang ngai mu te tabang khat. Akipah nam kibang lou he. Ti chu tunin, naote ho in, Pathen thu min ngai tah tah insung maicham hung tilkhou u ahin. Na pa Thanglal ahin, na u Lun ahin, amahon thu asei ji phat le, miching mithem la, mithupi la, sei tabang kon sei ji uvin. Eiho, aseina ho toh, thusei ho, pamai kasa ji chu. Amani, amahon asei lou ji ho ko. In ipa hin sei lou. Mi a thusei ho hi mi khu banga gel thei a. Eiho aseina ho hi kagel na kit tabang. Gep deh deh ngan hi. Asei lou le pi asei ho hi kit ji talou. Mi ni phet chom na diu sei jongle pi ham. I ngai chu kichaina tabang na. La nasah jongle achong gel uvin lang. Thu nasei jongle achong gel uvin kati. Bible hi kimu sim sim pon. Insung maicham a Bible chang ho. Angaina sima khu gel kisim nom lou chu. Bible chang chu la kasim hin, athu hi tabang hi asei ati. I lungthim gil tah khu gel a, kisim ahi. La chu, tuna nasim sese chu, evangelist ho, pastor hon, crusade, hapta ni lang asei ding ho, nasim lou ta chu. Na mi phakal lou nasim vang vang chu. Mi khat nasim chu, nikho khat khat kisei chu. Hita mi na dai vang a, eiho chun Bible chang beh chu isim a le ilungthim uva, agel ipi asei nam ti chu eihon ikihet uva. Phat anai tan. Pathen in tu phat, i Bible in tu phat hi la phat tah ahitai, huhhing phat ahitai ti. Mitcho elbai hija adudu nia, khamna thei a, kimangcha ahilou va le, Pathen nikho nei lam jong hilou va tam. Laiya, bajing a heting toh kakihon le, kakihosang. Nang nalunghang chu la, kei kalunghang e. Kei la hian an dam a. Asa kakini lana. Ale nahon pi ni jiu ka Bible, Bible. Bible kiji soh kei, Bible simpa soh kei hon ka ho. Kei hon Bible in, ahu la kompa chu kaho he kati. Ata chu kakihon e. Tuhin phone jong ibol ta hih uvin na. Don jong idon nom ta hih uvin. Program ho asem u jongle, idon ta hih uvin. Akhoi, akhoi kata kei sa. Kei gel a chu, kithet, kitum, kiloi umlouvin. Taona hi lang ipi jongle, kijao khom ding le. Nang khuti, khuti ti kithet ho hi ken, mithi ho hi ken, kathei lou hi. Bible chang chu toh lou kasa hi ken. Hiche chu hin. Tuni chu thupi sei dinga, Boilin pu nin sa chu, i testimony kisei jongle ngai kham, ngai jou tho pouvin ta kati chu kei chu. Hiche la thupi kisei a mi mu gam ta di changa kisei. Pi kati chu. Hia chu, la kasa le la, Thangneo in isam sam jing. Het kha lou nasa, kapen masang la nasa. Nei te ve het kha sa ta nasa. Ka het kha chu kasa, iti ka, ken kahet chu la nangni het kha lou vanga kata. Kakinil jan chu. Akital pe thei lou na kei sam sam ko. Kasa. Ama kithem chu kei la kasa. Achu la kasa ana. Ama hin, nu la kahet kha, ana sa kha lou mata. Ama het chu tek nga kisa jo kisa. Pathen lungset nei chang uvin, mitcho ho hi, chomkhat kana cheng khom uvin. Albai toh mitcho toh Pathen thusei kana kimangcha uvin. Keima kati jiu le hin. Mitcho gollhang ho jai kei hi, ahanga kapan a, Albai nung a ho toh kakina chu. Khatvei hi game village a kakikhop le. Albai ho hi nungah ahi na. Mitcho ho hi gollhang hi chu. Ale Albai nungah ho hin. Mitcho gollhang a chu kahu na. Hung le nga, hung le nga. Khatvei hi Ramesh chu ta chu lungko bai ku le pha o. Khat a ko le khat a ko a ko tu tu ko. Atil phasam be ta be pi o. Ako kit no na. Aphasam a be kit no. Ata chu ba kalung hang ta chu jing a ya. Nangho ngol bol thei ham ha. Najah u chalam kem kibol a. Nangho namit u ha ba keu. Min naho tu mu le tin nalo diu va. Ipi da ba chu min. Hita chu khalah na na to. Napi sa lou keu chu. Keima phaten kikhol. Hiche game village a chu lalam hi. Violin pi hi thupi sia ko nalai u chu. Hichu hi nalai chu. Jingkah ni ni lum ko phat na ko na kakina u chu. Nan vei jo sa vai le. Kui kui jong le. Mitcho gollhang ho poi poi ni nan vei, ni hong min pha hi ve. Nan vei ko kit vai le. Nasei lum ko ta ta la sei ve. Kei ta nan ngol bol kit vai thei lou te. Nangho, namit u ha vang a kei hon ma ta di kati la ta pa. Sei lou sei ma kasei. Pathen jah la jah nom kei ta le. Cha pa na cha. Hemi si la hang si le se to ka kei ma kithin ta pon ta. Phin ni phin, phin ni phin kati. Ta chu, kinoise to lou ding, i kilungset to ding, kija to ding, kingailut to ding. Hita kisei jing ahi. Eiho vang ima ti hi ven na. Langa jim nei ning ho. Koi kom jou jam kiti ho loi chu na khalau chu. Ta chu ina, ama ina bol ven te. Tunin, eiho vang hi Pathen home sunga im ji uvin Pathen hi ging uvin, nungah ho jong Pathen uvin, ni to pasal ho asin uvin akai uvin, avon asopi uvin, mo se kagel lai le hin, na phatna hi Pathen jal ahin, kakipapi uvin, pa jong kan pachat uvin, tunin i kingailutna hi Pathen in ahet ahi ti hi kasei doh nom hin tin, tunia, Pathen phatna kiti le, Pathen in eiman dan, Pathen in eimanchah dan, kang kimanna dan ho chu, Pathen jal a insei u hin, kei phatna, kei kiphatseina, kasei ahipon, Pathen loupina ding, Pathen chaisangna dinga chu kahin sei ahin tin, hichan chun hin ngang katin, la khat hin sang katin, ipi ham, mihem, nangho gel a kasei uva le tia, najah jao namau kasei kha le Pathen min in ngaidam uvin lang, kasei kha chang khat chang ni ama jong le, Pathen in ibonchauvin phattheiboh peh tauvin te. Biabin, sopi ngeite phat pha peh chang hin sang e. Asang e ne. Ka comment tu jui tu, ka lam sa tu na tu ba, den langa, sim langa la ni sa sa langa na tu jui tu langa na tu jui. Ani la. Ni asang e. Choi, choi. Taro, tomato na ne lai. Am na lai. Si ki bol ti. Ada tu di ki na bol ha. Di ki bol le. Asang ti tama ni guitar ki chu. Ta chu chu. Ha be te o. Sopi ngeite phat pha um peh chai hi. Lungset mana kipe huhhing loupi. Huhhingna ni mola le masangin Calvary ngailutna isan lojin. Bebin tu hi la pha ta ahi. Bebin tu hi huhhing pha ta ahi. Pakai lama in jou loi ding ahi. Veuvin tu hi la pha ta ahi. Veuvin tu hi huhhing pha ta ahi. Sopi ngaite phat pha um pet tahi. Huhhingna loupina sisan lou le. Huhhing loupi mola lep ding vang le. Kisin kap jong le, tun ngei sang ta. Veuvin tu hi la pha ta ahi. Veuvin tu hi huhhing pha ta ahi. Athu sei lou nang va tu la sa nai pon ta ni Pathen phatthei boh pen na kipah e. Tun tah na ngaichat le phat u anom chan. Sopi Paominlen a konin, sopite tujan jong nataonauva kadamna dingin neihin geldoh uvo, atin, ama kona jong taona ngaichat ahung lut in, chuteng le Nu Thethem Chongloi in, nataonau jalin Ngaineo adam theng tai e, Pathen henga kipa thu neina lhutpi kit teitei uvo, atin, aban le Sasat Haokip in, kahin dan anom thim hih e, insung mite, atin, taona ahin ngaichat hintin, kipa thuseina toh taona ngaichat chu T Minthang Haokip in jong, kei le ka insung mite jong taona neihin kop uvo, Pakai minin kahung tao e, atin, Pa T Minthang Haokip in jong taona ahin ngaichat in, hijat chu ahi tuni lha a dinga. Nabonchauvin janpha. Janpha Neopi. Nilhah pha. Tun so na mang nu athem mama jingin. Kei hin koi koi lou langa lhoh mang e tin. Hichu kati. Tulai tah hi hawai, kolbu, alu kaga tulai tah hin ahung khot phat lang le alu kha mit chawa sese na khot ding. Akhot lang khat, akhot lang khat nei sese hawai lo ding. Hawai neo pa kha na khot lang khat ho sese thim ho baba hon lo diu. Abonga chi sese kolbu na akhot lang ni um, abonga vah sese gogo la la ho loi in. Ningpi ho loi, Jangso loi kolbu asat diu. Hilou vang na. Hei ka hap to sat diu. Hiti chu, ana kimel chi diu na. Ka ko. Kisim na di galang ho jong ka suto uvin. Anu manu mai ta bu na khujat na lai in. Khat uve go hun ju le nei hung sat diu chi ti anu manu dai ta. Achu lou jong, ibol lou thei lou, ijeh chun lou jong ibol uvin, anom lheh jeng. Muchi ho jong akeh pan pan tang pi ha tia so ho jong na. Nilhah le be ko, an kam, gobi ho kan pu jin chu chi kihon kit jiu ahin. Tah chun na pu jong la la ka la lhon ahin lou chi to bul be to. Hilanga to, kholanga tai, kai ti thai la ka la thei dan dan ahi. Na kihetthei na tao loi, me ho la chi loi, bo ho la chi loi, im lou le, ani ngol tete diu, chu na heu jang si. Hilou ham. U jang di di hi. Lou khoi nia chu kan gel doh chu. Jangsi ho loi, a lei a chu vasa ding, ngamgin ho loi pui ding na, khuti le, tucha ngai lou a, the ko le a diu chu. Khuti tu na thei se na khut doh diu chu keng uva. Hichu ka ya la lam ho loi, a khut na hi na. Mol khat khat kichai sa, a chi va khuma ho sung khat tu pi. Phat tan thei kiti sa nang le. Kari, nasatah thi thi min a khui ding, u Jangsi na bu ding. La lam le ngamgin in a le su niam han ding na. Khuti le chu, gari ngai ta lou lou jong hoi sel de hi. Ni khat le ka pun diu chu video i bol de. Kipa min ni lha si le, Pathen i vahchoi thangvah i taokhom nau Pathen jong ka vet nompi ne ka lung lhai ati chu ahin na. Ka lha nan ni nan sei banga mitcho jong na lung neo dei pon. Houbung lamkai ama na pu na khu chu mi ja na lhom mo mo ni tam ti chu ka chu ti gia le. Ni ti vahna vahna na ni chu houbung chairman a ja mo mo ngam chu ka ngaito le. Ka lungkham na kiben na. In khat bou hi ding cha chu, chowkidar jong houbung lamkai bou na mo hi ding ti na hi chu in khat in ni hi ding. A chu na ni hi lhagao mi hi in, lungmon na min a hung le o jong nei in. Pathen a hen an bia hon jong amam le, i sa na pu te a nom e. Taona gin a kijan a mam lou le nom poi ati ve na bia hon jong a ho ahi. Kipam lheh jing in a fan lheh jing bu ni nai lou kio jong jing ka bu. A jo a chu bu khing kha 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 ka ba o hin. A jo cha kha na bu jing an. Mi ho ni lha na ni a gam de ta ni lha an ji ma ngau ki mat pha lou ai ta. Ni jong le kho poi. Pathen pha sa le tao tin jing ting le. Pathen na tui khat beh i neh sah in tin tin na. Pathen koma i tao diu. Tuna ang kikhom sisin jingkah teng le chulai a. Ningpin matah a na hon in na nuchin jong kan tip ne. Nang an na hung neh diu. Laibu i neh khom diu ahi. Ahi chu tuni thuphon jong amin, kipa jong amin na le. Jingkah teng le an jong ga soh khom uvin ti chu kan sim hin tin. Tai thang langa Roma mi khat an dalhah u na. Gollhang khat chu hung ngai hin, nilhum kei a lhai hin, tam langa lhai, ni noi langa kon a na lhai doh, lhai doh, nilhum kei. Amchan chu ka ven e lam a ni mu lou jeh, ka chin jeh chun ka he in, ka lungthim chun na lheh jeng. Va en ta chu ka luchang a ngai ding jeh chu, khamthei ni a ngol phabep i um jeh uva chu. Ani um uva le khat chu kai sit thei jeh chun ha ve nai kiven diu hi. Na u jang, akoi hijongle. Ahi chu, chu ho chu na ho na kichih thei u ta. Pathen cha ahi teng le, i kichih teng le, hoilai kim jong na boi talou pi chu na. Hoi ta ta na kichih thei u. Khaini ho na mum talou pi na. Hallelujah. Khut be piu te. Ka lungset che che ma hi. Nodoh dinga anom mai ta. Decision ka la chai tan. Jan mama pu lo a, kom langa ka tha lo dinga ka na gel le. Ajeh chu kei kama chu dang hilou chu. Aman i a che ding, a i a kisop ding, ajou le aman khaini boi a na boi ding kiti chu hithei lou ahi na. Hia chu Pathen in dammo nung chu Pathen loupi kiphon e. Hicha chu ei ngailu ve, ei ngailu pouve ti na het chit chat mai ta. Na u jang helou. Koi ham mi ho, i kama boi ba, i a sop ding leiset chunga mihem koima ngol um talou pi chu. Na chu bol ding driver nga chulai nau te phat thei dan, phal thei dan u ka den. I kingailut thei u, ka ngaito ji teng le kei a ka lhi soh soh ji. Hilai a kingailut tabang uva, kingailutna mun dang a na damsot na mu lou ding ahi. Mipi lhingset nei ta, na toka kijut lha na keu mo ja na e, hung kisop theng na keu, kama na kitheng in na toka kisot ta chu, hinkho iman u ahin na, chule bu na ne ding ten na bah thei lou le, Rebecca hon se in jong na kibah na kama na kihet ji ahin. Chu chu na geldoh diu. Hita chu ase ka bol teitei na ding thil aum pon na. Na pengthah chu jouse na ngol ka kipah in. Ahung thah ho naote hon jong na het diu. Amaho hetna chu hon ni anam bol ti na bol lou jeh chu taona mun ahin. I lhahsam i lhinlel thu chom hile jana nei ngai. Nupi hon jong nungah gol hon i bon uva. Khamthei no smoking gate nau kita mun tina kita chule security pa hin aloi ho asal hon. Hichu ho hin na im lou diu ahi. Hin lan jong thil tampi na im in adih lou ahi. Im lou ding, sei ding min aphachom dinga, kilunghang jongle aphachom dinga isei chu silou. Thil phachom ding kita chu kilunghang jongle aphachom. Hichu kihet them diu. Tachu latrine bathroom ho theng sat sat na um diu. Koima chan khamthei neh lou diu neh nu vai. Nom lou, ibon chu keiva theng sat na imu chu thang neo na neo vam. Lenna ho, bebem ho la, atham nam u vam. Nam lou piu na boi, theng sat sat na kihou diu. Talhang langa khat toupa kho boi ahi tan ka kaidoh chu. Jesu lang koi ipi um la vo ta ka vo de. Ka lunghang tuni kachin chu. Hilanga hung lhai chu tai. Hiche langa hung lhai to va tai lhai a, tai lhai a, kun ji langa lhai a, lai bou a lhai doh. Hiche va chu hung lhung kit. Mipi khat taona mana ta min la sa, mipi lun tao pe va chu langa pot gina langa kona lhai doh kit. Kikhen ding kona chung lhai lutna, tom lang khu an jut chang ke kina, hilanga saksang langa hung lutna. In mu phat na chu kamel chi mo mo chu. Na, kei mihing chu kamat chat na, kamu chat lou le, kalung hilou chu, mi sei ma ta pa chu na, proof chat di chu kati hi. Hia chu ti chu na um in le, kalung thim a nan tang chu taona, ka kou sa da hung poi. Am dan dinga hung jong hi di poi, ma thu phona hung hi bouvin. Ken mi toh ba le jing teng le, oi pun counseling phat tah tah bol a pengthah a kile ding hi kadeisah. Lhagao khat man sang a vannoi leiset man Pathen in it jo. Lailunga nuisat a ama kichepna ding lou hi na. Hita chu nukta mi a lhep ma lhai doh a, mipi kitol doh a, a phal lhai doh a, hung lut phat doh chu dih talou chu chan chan la ta na. Yo, i gel teng le lainat na min. Thang langa tuna lum tuna nao ka ga sol a ka ga kou sa jong na hung tou poi. Yo, na taonan kop u te na. Lolhing tah a kile theina ding jong taona i ngaicha uvin. Api le anaovin sei hen nang le nu mo sa ding ken kamit tah a kamu hi ja chu na. Hicha ma chun sei le hepouvin kati chun kajui kahet le. Hoitah tah kahet le. Ya chang langa chun a second time chun kahoupi le kichan a kile mang chan tan. Hichu hi bol a ma ding ang damna hipon, apha jong hipoi. Sina kipa na tiu te Pathen tuni chan hinkho koi ni le don eipeh uva, sil le chen eipeh uva, na thei don them jeh uvin Pa Pathen i thangvah uvin. Nangho jouse taona jal a tuna na pu le kei jong kalsong song a tao tao thei kahi. Nangho taona keini ka lungmonpi le ka kineppi u ahi. Chule na pu Thanglal te hin, na pu Jos te hin, tuna in kikhoppi uvin, amaho chunga jong kipa thu i sei uve na. Officer lai vanga ma khun kei le na pu John biak a choi a ka nu hon a jui le le jo le. Na asa le na hisah uvin na tin. Phala sila officer lentah i nei uve tan. Loan san san khu i che le va khat mi to vohsa i nei diu chu. Loan la la le vohsa mi khat KG khat khat hisah mai chohsah diu ne ta i nei diu ne. Na Thangneo. Hello, hello. Kei le Thangneo bou ka neh lou dia, dang sese na du e. Keini nga, eini luchang ti bep bep ho na. Luchang ti bep bep ho, i kihol diu. Nga jong la kho hi. Vohsa dudu, vohsa sena nei, nga dudu, nga sena nei le kichai. Ati taonau ga jong taona ha ko mai ko diu hi. Ti chu kan sei ka tin. Taona ngaicha ministry ana kop kit u hitin le lem jong Mizoram langa che hile kilom in na. Damsel a lhun na dingin taopeh u hitin. Mai lama tukum hi ti kiman diu ham kin kadei chu music ho jong hoitah tah in na. Training hon hoitah tah in. Ichan na pha ta um Thangneo. Na thim mong mong ta. Ahile fee ho iti ka na pe um. Na pe u ta na. Apha jing e. Chuchu ta chu na thim u ta chu na. Ta bana ipi jil be din na nei uvam. Ole, ole, khong na khongai sung uva hi. Houbung la khat, hoi na sah pen pen khat nu na. Ale kin hin thang in kati, i kijil diu ni han uva. I kijil diuvin chuchu, i khum tete u ngai di. La, i bon uva group song khat ne thei uva. Song chu koi ji ji diu. Hela sa thim ngan na hiuvin na nu chin, na ni chin lamkai na. Ha, va si la na ni chin lamkai na. Hoi ta la, i boipi diu. Angai ngan na hiuvin Lilian jong sa thim in, Thangneo jong a thim in. Bebem jong a thim in, na Thithim jong a thim in. Bebem hi, Thithim hi alto i bon sah le. Amo sah sang alto chu ti lian doh doh lian na thim mong mong ahi. La lam heng la sa thim hi cha la lam lam lang ching a la lam lam jim lo. Thang do la la sa thim nua he lo. Thang kit ne la nga la sa na ko la ti sa. Ti sa na ko a ta mai su ti hung ahin na. Farmhouse la ngai ti le kile kit ham cha ki he pon. Kholanga amaho jong ho, thang ho jong taopeh u hitin. Alou ho, gancha ho jong taonan kop u hitin, i ho khat a khat kitaopeh tou tin na. I dam u le jing lang le na pi khu posting i sol diu kholanga kanga te ta kimuto ding a. Na he nu nang min chu ipi tam o? Henei, nu Henei na. Ama tong khat farm le danga training ka bol. Ma to te le kanga te na nga la loi ta na ma jong sol kit u hitin. Nge ta, cha ban ban a, to diu neo, neo diu Pathen i thangvah uva, Pathen i hou diu, nge thei uva. Lunglhaisel a leiset dam lai mi imacha ahipoi, chomcha khat bou ahi. Mihing jousen atu tu chu kia tei tei le, i tan Pakai koma. Hiche chu kitet uva, kon i hoito doh diu ham ti chu i ha boipi diu cha thupi pen ahi. Chule, akoi koi jon jong, lamkai ho khat hung valut in nampi lamkai ho khat. Min na ha dem behseh, mi toh ka kin na di, mi ka va di di tai ti. Ken ka sei chu Pathen ka thangvah ka ti chu. Pakai Jesu chu Pathen hi a, vo jong avo chu la, achil jong asil khum chu la. Nati uva, amai a chil jong asil khum a, vo jong avo uva, na jong ti nga sut uva, ling lukhu jong akhupi uva. Ngakoi 14 a jep uva, aphe avun an kaidoh ja, thiput chat chu na jep uva. Ahivang a thi chan a cross chan a thoh chu Calvary la. Golgotha mun chan a thoh chu la na. Achu ban chu Pathen hi ja ta chu abol u le tuna. A Pathen lhacha eiho chu ipi hi bom kun ipi sei da ding ham ma lou ding ahi. Hicho jouse hi van go diu ahi ti chu ka seidoh nom e na. Tunin gimtah in jingkah pat nilhum in kei le na pun jong Pathen na ka toh hon in toh thei chan jo thei chan ka pon vang koima cha. Hitia, o ka dei na lal hon din na chol hon din tan. Nangni jin Pathen ka thangvah e, hallelujah hung ti hi. Am dan chu na koima cha iti le mial sin alhom alhom ahi. Hiche sanga chu iti taona man uva, iti atham uva, ipi abol uva, amoi iti le adam ho jong thilha na suhdam ahi ti da ham. Ala kau la doi kiman ho jong hi, nidang a kihe khalou ahi jeh chu ipi ding a man hon ham ta lunghang jong um nalai chu. Na, ahi ti jeh chu, chu jouse chu kihet them na uva ma keini jong ka khum hon ahi. I toh ding pa chu kitoh ding Pathen in ahe nai na. Koi hile bol ma Pathen amanchah jouse Pathen in eihet u chu itobang ihi uvem ti. Iboncha uva eihet u ahi. Achu tulha i kitaopi to diu iboncha uva. Nao baba jong i taopi diu. Kei le na pu dinga na tao diu. Kei nao jouse dinga i tao diu. Ahi chu gel mong mong na chu jingkah i thou a pat na nilhum ken thil dang in i boi pouvin. Na het uva. Pathen thu bou hile na chu lai boi nau. Ni khat beh mistri natong kikon doh la ka lungdam na. Thing sahna chi jong kim lou, lou kon jong kim lou, anchang hol jong kim lou, bazar a mecho jong kim lou, vang a chu ti kine, ni a kom. Pathen mana ipi u tabang chu na gel doh kha uva. Ahi chu, achu kilunghang kit nalai chu Pathen na dei lou ni ta chu ne thei uva. Pathen i thangvah diu, Pathen i vahchoi diu, lung na chimset na, lhagao mitlhi sen diu chu Pathen i vah kona dei pi ne. Hiche ni kihet soh kei diu. Nati jong Pathen lal. Ma jong hi ai mut mut na hi lal hai ta. Lungset. Lal Rocky to. Mai la ngai mu mo hon ko. Ke duty lal he ram ta ka ba la ni mu le le. Punya jo ka su kha lim jong kan kap do. Ama lulhum la van lang. Alulhum la van lang ngat ji. Lal ji behseh. Kamana kana ta hana lung ni. Ama a duty ha he so na jan le. Hung jouse welcome ding. Arun Lal Rocky na sukha ding to, mi na sukha ding to, imu lou. Sun le gari lha nei lou ho ve kit, achim kit ding. Ai sa sa kisu hei kito hei na sen kit ding, ama hahsa tho so na. Mi thu ha ta he thil la. Hijeh hi, mi lunglen tah Pathen chijeh chu duty jong hapi. En jong, achapang ahivang a lungmonpi a kinei a, inop le kitohna, inop le kihousai dei dei kisei ahi na, ama jong ahethem in. Hita hi pan mun cheh uva ilal mong mong uva ahitai. Inu jong khong lhun a pat a kichol lou maithei. Kavet ji la hung lou si ta khona kihou ji pulpit lang a pat a boi kei ji. Lhagao gao chang hai pi pi chang ham ta kihe tapon. Ama na Mosi thusom jat kilah ro di tan pi jong kihe thei nai pon. Tiang phat le result hung soh nan tin na. Ya chama jong Pathen na chomkhat beh tao ngen jong ngol ing kati lupna dia thapcha mi khat ni pi pu pu le lum tang ta hung kigel tha. Ahivanga Pathen neite chu chu hilou te na. Ta poimo pen mi nu mantam pen a inei kit u ahitai. Abana henu teu hi thuphon a dinga hung hiuvin. Tuni chu dinsah u mo gamdang a hung ho chu. Delhi langa hung ba. Mun tina tuni mi hung a hung thah tam mong mong. Gam tina Saikul langa hung jong um, Kangpokpi a hung jong um, Delhi a pat a hung jong um, Shillong a mi tam mong mong kan sei man lou chu. Henge, chi chu, ahung thah ho chu, na, ahung thah sisi beh, thuphon ngai dinga gamdang a pat a hung sisi beh, ga kiti ji le na, Lamka sung hilou ho. Tampi hung uvin na. Oh, amaho jouse jong Pathen in thangvah in. Pathen thu le Pathen natoh hung kithang cheh cheh tai tuna. Ahung lou hon jong muna tahsan kamu talou chu. Chule te mi ti ho jong ha, vet a vet a ha, khol a khol va sei thu ja sei ding um talou chu. Pathen chu koiham aneh jou dinga na. Pathen natoh chu koiham ahil thei dinga. Pathen natoh chu koiham ataitom dinga na. Hia chu eiho jong ha pan a ipan diu, pan ha la ilah diu. Ijo kham a itoh thei chan uva dia kei le napu jong lhasam louva, damlou ho kaboipi na ham jing jong counseling thei hi kit in taona ikop diu. Chapang ijat ham khamthei a, napu jong in kaimu jong kaimu thei thei. Khamthei ho kaven. Lampi a iche le lhun thei lhun. Lamlen asem u, lamlen tong jouse sem chai tau kati. Kijan ngap suhsah. Eiho venga sem ho kape jia, dang ho kape ji le. Iveng, iveng, kipe dia kati. Mi ama missionary hiu ya na. Gambi, gambi kichop di chu. Aya, chu ho gambi a missionary a kipe ro ho, chu kei kape suh jin lai suh sem ho. Lei lei jong hat mong mong. Tui tham khat na cha ba ga pe cha kin chu lung lei lei na na. Ai le lai tui bung khal ja ma. Kha. Tui bung tham cha traffic khal ja ma pa ho sun ja ma bora khat kicha ja ja la khut do ja sun na bu ja ta ho. Ni sia cha wa ho. Ding khat mong mong ta hapta khat val ta. Ichi sung lou, ichi tong lou. Tuni le nana di ma tui achap jia. Ija chia song ipi na jing, nilhah la neo lhai le na tong kit ji ta. Ajing le jing kah pa na pan di, ya le go da la la, chu bor li da khat do kit pa. Ado jong ka lit dan na ka lunggel le di ta chu na. Hal bor. Hal bor li ta khat ado chu. Bora kido hi. Ai chi dim dim kho hahsa thim ve. Ai tia hi. Amun amun a mi missionary hong dimset no hi na. Ai chu chu ka ven ka imu thei poi ti taona mang u te kati thu kum na. Khamthei ni ho khat ni kem bol pi te kati. Ale man na ho na kimu ro yo ke ta ba. Khamthei ni ho khat ni bu nu tin na. Khamthei ni ho khat ni kem bol pi le kyong. Tukum Christmas nin jong kana sei tan na, kum thah ni tan jong ka sei in. Hichu vision chu kana nei hi, noi pun jong an sei. Kai mu, kai mu, ka lungthim a nop mo chu, khat le kiboipi ti chu ka gel lou hin na tulai ta. Thin na jong gel di ka tahsan. Hichu chu taona tu nai thot diu Pathen pha sa ni le i bol doh na diu ka ti hi. Oh, hichu chu hin te, chu chu i tup diu, i kigot diu taona jong i nei diu hi. Chule Lalvangsem ahin, Seigilen ahin, amani a pat i bonchauva ding. Damna ngaicha uvin taona hin tin, chukit le, in le lou, ijakai muchi chiboi tu ho jong hin tin, chule ministry di hin tin, nampi taona hin tin. Ijakai chunga Pathen loupina, lhagao damlou hon damna nei a, tahsa damlou hon damna nei ding jong taopi hitin na. Chu jouse chu, ipi ham kei chu ka khu nei le ka la na pun taona hung nei in lang. Mipi a ding toh chi taona ngaichat ho jouse jing nilhah teng le nungah hon la hin sa uvin tin. Thupi numei hon na tol chai u tam. Kipan pan pan na. Abu le jing nilhah le nungah vahsi hi le na. Cha ban le ni pi ta cha ta ta ni kitol du. Na si. Jing nilhah le nungah vahsi ni kigon tin. Nungah ho la san hin tin na pun. Iban va din taona khat hin nei. Taona nei tau te. Pathen, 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 tao nge. Hallelujah, hatchungnung ka Pathen, tuni nikho, sun nilhum kei a, damna phat pha neipeh uva tujan jong. Chomcha nangma ka houkhom nau, insung maicham te. Chai thei a ka um tah jal un ka kipah uvin na min theng kan thangvah uve. Chomcha ka hung kimanchahna sung uva conduct ahi. Thusei, lasa, na Bible chang sim ho le phat mun hin lou ho jouse, nangman na manchah jal un kipa thu kan sei, na min theng kan thangvah uvin ahi. Mihing hina ka khelna um khat nei ngaidam uvin lang. Phat kit kahung kisei ho dama nei musah kit diuvin phat pha kan thum kit uvin ahi. Tujan jan kho ka chol ding ni ma khat chin nei umpi uvin lang. Ka gamsung pumpiu le ka nam pumpiu frontline jouse hi in, ijakai na khut a ka phat ho le keiho jouse jong kahung kivopsah uvin ahi. Hichan neipui hoina chunga kipa thu seiyin, damlou taona ngaicha ho hen lang, taona ngaicha chom chom hin nei ho jouse jong kan taopi kit uvin ahi. Ama ngaicha le tahsan dungjui cheh a nangman phattheina boh cheh diuvin kan taopi uvin ahi. Hichan gei na mapuina te ho kipa thu seiyin, ka makho le ijakai na khut a hin lhan in panpi ngai in, Kabonchauva thakhel in nalhacha in huhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Jing le counseling chu live a hin pe nati uvin, hiche chu counseling hoi live a chu kipe nailou ahi. Hiche chu counseling hiche chom chom. Chi chom chom ahi jeh a chu na. Ki tampi a kikhel kithoi a chu live a doh thei lou jong mai jeh a chu kipe lou ahi ti nahet them diu. Kham thei jo jong um ahilou le na, khamna thei a boi ahilou le. Chule, amdan chu example no chu hola kona hung jong um na, thu chu chi chom chom hi chu. So jouse chu, chi chom cha kihilai jeh a chu counseling chu live a kimoh peh thei lou ahi. Hitia conference tabang a moh kikhat ahilou jeh chun na, ana kihet them u te. Counseling ti teng le, oja hon lunggel tampi nei a ta chu, kichom chom a thu kisei jeh a chu, kikholna jat chom chom mi jouse het thei lou jong um ji jeh a hung kipe ji lou ahi e. Ajao thei chan hung jao chu ahi. Bye bye ti vo, viewers ho. Bye bye. Iti sa tave, na ba be ma pha bo se tu ru, good night se tu ru. Good night.